nemani kam kerina. Enda me Berita Si Meriah rikutken Markus. E maka itadingken Jesus ras ajar-ajarNa ingan e, janah berkat Ia kempak Galilea. La ate Jesus ieteh ise pe i ja Ia ringan, sabap Ia sangana ngajari ajar-ajarNa. Nina man ajar-ajarNa, "Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken pagi ku bas kuasa manusia. Ibunuh manusia pe Ia, tapi kenca telu wari mulihi Ia nggeluh." La iarti ajar-ajar kerna kata enda, tapi mbiar ia nungkun Jesus. Seh me Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum. Kenca seh i rumah isungkun Jesus ajar-ajarNa nina, "Kai si persoalkenndu i tengah dalan ndai?" Tapi ajar-ajar sinik saja, sabap i tengah dalan ndai ersoal ia sapih-sapih ia kerna ise si mbelinna i bas ia. E maka kundul Jesus, idilona ajar-ajarNa si 12 kalak, nina man ajar-ajarNa, "Ise atena jadi si arah lebe, arus maka ia arah pudi, janah ia pe si ngelai kerinana." Jenari idilo Jesus sekalak danak-danak, janah ipetedisNa i lebe-lebe ajar-ajar. IangkipNa anak e janah nina, "Ise si ngaloken danak-danak si bagenda i bas gelarKu, ia kap si ngaloken Aku. Janah ise si ngaloken Aku, labo Aku saja si ialokenna, tapi ialokenna pe si nuruh Aku." Bage me Berita Si Meriah nu Tuhan. Bapa nande turang ras teman senina, ise pe jadi si arah lebe, arus maka ia arah pudi, janah ia pe si ngelai kerinana. Enda me si ikataken Jesus i bas wari sendah man banta kerina. Rusur nge siidah orang tua nungkun anakna si kitik. Kai sura-surana dung ia kari jadi sekalak dewasa? Semalna danak-danak ngataken ia kari jadi dokter, jadi polisi, si erjabaten, erpangkat, jadi pemimpin, kalak bayak, ras si debanna. La lit si ngataken ia nggit jadi pembantu, aron, jadi sekalak supir, ntah pe jadi si ngelai teman-temanna. Ntah pe la banci kang ikataken la ia nggit jadi kalak si la erpangkat ras la terpandang i lebe-lebe kalak si nterem. Enda nuduhken kerna maka sekalak danak-danak e me sekalak si sederhana. La ietehna uga perdalanen kerna sura-surana, iakapna mis ndatna alu la erusaha. Enda kerina ntah pe banci kerna kepolosen sekalak danak-danak. Banci kang bapa ras nande, enda pe situhuna jadi sada tanda man banta kerina. Kerina jelma ersura-sura jadi kalak si mbelinna, jadi jelma si ihamati kalak, ras jadi kalak si penting i adep-adepen kalak si nterem. Kerina orang tua pasti meriah akapna adi anakna jadi sekalak si sukses, ntah pe jadi si erjabaten. Banci kang sikataken enda jadi sada kekurangen man banta pe, perban kerna gengsi, ntah pe kerna harga diri. Memang i bas prinsip kepemimpinen pe ikataken maka sekalak pemimpin ntah pe si erjabaten harus jadi si ngelai man kerinana. I bas Berita Si Meriah ikataken Jesus, erbahan anak-anak jadi usihen. Engkai maka Jesus ndilo anak-anak jadi usihen man ajar-ajarNa? Kalak enda ndai rubati sanga ia i perdalan denga, icakapkenna ise kalak enda si mbelinna ras si pentingna i bas kelompokna. Kalak enda ngarapken gelah ia jadi si erjabaten i bas kantor kinirajan Jesus. Tapi la ersada arihna kerna pembagian kursi enda. Maka bapa nande turang ras teman senina, Jesus ngataken, "Ula kam bage. Adi atendu jadi si mbelin i bas kinirajan Dibata, ia harus bagi danak-danak. Ertina, ula ndarami kuasa ntah pe pangkat. Nggit ndalanken dahin kai saja pe. Ula mis ngukurken upah, tapi jadilah si ngelai kerina jelma." I bas si enda, Jesus mereken usihen kempak pengikutNa. Amin Ia Dibata, Ia nggit jadi manusia. Ras la ipindona hakna selaku Anak Dibata. Katawari pe Ia nggit ngelai jelma si nterem. Ia nggit ngkurbanken diriNa jadi penebus i kayu persilang. Erkiteken si e, Jesus jadi kalak si mbelin i bas kinirajan Dibata. Enda si tuhuna si iajarken Jesus man banta i bas wari sendah. Sanga Jesus mereken pengajaren man ajar-ajarNa kerna tujun kerehenNa ku doni enda, e me kap labo jadi pemimpin, tapi si ngelai. La ierti ajar-ajarNa kerna kai si ikataken Jesus, tapi mbiar ia nungkun. Dungna kerina ia erbahan kesimpulan. I tengah dalan ia ersoal kerna ise si mbelinna i bas ia, i bas kelompokna. Labo soal pengelai si ipikirkenna, tapi soal pemimpin ras penguasa. Bapa, nande, turang ras teman senina, adi ikataken sekalak pemimpin si jadi si ngelai, artina ia sekalak si nggit ngkurbanken waktu ras gegehna, bage ka pe ras kerina si lit i bas ia. Ia tuhu-tuhu mereken diri guna kepentingen jelma si nterem, labo ngukurken kepentingen dirina saja ngenca. I bas erbage-bage pendahinta pe, kita pe rusur ngataken maka kita nggit jadi si ngelai, labo jadi pemimpin. E maka, mari tuhu-tuhu kita jadi si ngelai, labo jadi pemimpin si atena ngatur saja, tapi mereken diri, gegeh, ras waktunta guna kepentingen kalak si deban, kalak si nterem, labo ngukurken kepentingen dirinta saja ngenca. Maka bapa, nande, turang ras teman senina, bage kang si rusur terjadi bagi ikataken Rasul Jakobus i bas wari sendah. Cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, janah labo perdamen si terjadi, tapi erbage-bage perubaten ras perjengilen. Adi temanta la ngergai ras muji kita, sikataken ia kurang ajar. Adi kita salah, sipekitik kesalahenta. Tapi adi temanta si salah, mis sipegalang-galang salahna. Adi ia sukses, sikurangi kesuksesenna i lebe-lebe jelma si nterem, gelah kita lalap teridah. Uga kita ngelai temanta i bas geluhta si tep-tep wari, i bas kegeluhenta, i bas kutanta, i juma, i perpulungen, i kantor, ntah i sekolah, ntah i ja pe kita tading. Kita lalap si man perdiateken, ntah sibereken kesempaten man temanta guna ncidahken kebeluhenna. Uga, nggit nge kita sisampat-sampaten ntah menukah saja siakap ngataken, "Enda dahin nande, labo dahin bapa, enda dahin anak-anak, labo orang tua, enda dahin kalak ah, labo dahinku." Nggit nge kita mereken waktu ras tenaga kempak temanta si sakit misalna, ntah si susah, alu la ngarapken upah ntah pe balas jasa? Senina ras turang, i bas wari sendah, Jesus kap si man usihenta. Ia reh ku doni enda, bali ras sekalak danak-danak, ras ngkurbanken diriNa guna keselamatenta. Ia ndilo kita gelah kita ngikuti usihenNa. Janah Jesus mereken gegehNa man banta, gelah kita pe nggit bagi sekalak danak-danak alu ermeriah ukur, ngelai ras nampati kerina jelma si ijumpai. Janah kita pe labo harus ielai, tapi reh kita bagi Jesus guna ngelai kalak si nterem. Mbera-mbera, pasu-pasu Dibata tetap ringan i bas dirinta sekalak-sekalak, janah nampati kita, gelah kita ngasup nggeluh bagi si nisura-surakenNa. Amin.